Ndibangathi uthi sizonqotha intente zasemorhaleni. Sibheke emakhayeni ethu bomama. Sibuyela kwezangxaki sasizishiye emakhaya. Ngoba xa sifika kunqunquthela bomama, siba nento engathi asisaphila apha emhlabeni. Silibala izinto ezisuka kuyo. Ngoku kufika ixesha lokokuba sizikhumbule ngoba sibuyela kuzo. We are relocating to the other side because positioning is legal. Sibuyela kubantu abangayazi iposition yokuqala, abangakhange bahlale nathi kule ndawo, abangayaziyo okokubana sikwelinye iqala ngoku. Sizawuthi xa sibaxelele okokubana nathi satholikile imufutsana kuba lividiyo ndaba zelirenguna lena. Wena ukufutsana. Kufuneka sikhumbule laa nto ithethwa ngumculi womXhosa xa isithi akwaba ndikaba nokholo olukhupha umxhelo, ngoba ubude bendlela buyawuhlisa umxhelo. Funeke wena ube nokholo lokubana uqhuba umxhelo wakho naxa uwile. Athi umbhali wencwadi yamaHebhere, ukholo is the capacity to see things ngeliso lenyama zindleleni. Athi banoyolo ke abo bakwazi ukuthi sekude izinto zakwaThixo, bazilangazelele, bazifune, bayazi into okubana thina singabahambile apha emhlabeni. Akwaba Andinifundele ke bazali ngenxa yobunzima beBhayibhile ezibhekile zethu. IGenesis 41
chapter 41, verse 41, sawufunda from 41 to 45. Ndizayifunda iBhayibhile esiNgesi, International Version. Sithi isihloko sendaba, Jesus in charge, Joseph in charge of Egypt. So Pharaoh said to Joseph, I hereby put you in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. He had him ride in a chariot as his second in command, and people shouted before him, Make way! Thus he put him in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh said to Joseph, I am Pharaoh, but without your word no one will lift hand or foot in Egypt. Pharaoh gave Joseph the name Zaphenath-Paneah and gave him Asenath, daughter of Potiphera, priest of On, to be his wife. And Joseph went throughout the land of Egypt. Mama President, ndinqamile mandibulise kuwe, Mama President wam, ndibulise kuwe elect wam, i-executive elect ne-executive kamamulile. Amakhosikazi abefundisi bomama bam abakhulu, oonobhayibhile abefundisi abakhona, bomama bonke, second executives, bazali bam, delegates, officials, visitors, observers, wonke umuntu nabantwana abancinci olivayo ilizwi lwam, Nkosi yam, andifuna ulikhetha zawulibala, ndiyayibona ikwayara i-order wonke umuntu ngegama lenkosi nomfeli wezono zakhe. Igama lakhe nguYesu Kristu, ngulo waseNazaretha, owazalwa yintombi, owafa wavuka ngemini yesithathu. Molweni inkosi zami. Mama President, mandiqale ngokubulela. Let me first thank you for making Sunday Quick Conventions as a Central District the official 4 Wednesday. Ngoba last year on Sunday, Mama President was a 4 Ways second was doing this very prayer, and this year, Mama President was a 4 Ways is doing this very same prayer. Mayibongwe ke inkosi ngokuvakalisa ngokusesikweni okokuba imini yangecawa, imini yovuko, imini yase-4 Ways second. Mama President, mandithathe elithuba also to officially congratulate my sister in Christ, Mama Ngonyama, the current district president elect yethu apha e-Central District. Ufuna udoli kuniseka ngawo Mama Ngonyama, district president elect yethu, on her election. Yes, Mama, uThixo usebenzele emfihlakalweni. When we did our elections for the benefit of the house as well, siye savumelana ngokubana kuzawunyulwa amagama amathathu. U-district president no-Ure wakhe no-Aaron wakhe. Ithi ke loo nto, Mama Ngonyama, wena sewusorted, bazawuthi abanye abantu bebhekabheka, wena uthi andizanga ndedwa, bebekhona u-Ure no-Aaron bam. Mandisicommite ke njengomosisi wethu okokubana ndizaba ngulo Ure okanye ndibe ngulo Aaron, ukwenzela okokuba iingalo zakho xa ingathi ziyawa ndibe khona ndikwazi ukuziphakamisa. Ze ke ngoku lo mkhosi ungaphelelwa lithemba ngexesha lokukhokhela kwakho. Mama, mayibongwe ke inkosi. Mam DP, mandi-acknowledge le team yakho noba ndizuyenza nto mama wam. Akitlo go itira sepe togo ki mo fitifela ka tsela. Mme team ya gago yone ya re relocated to the other side for repositioning. Dumeleng batsadi ba ka ke dire subpininyane khutshwane fela ke re mo go lona ha re rapela re tla re pre-positioned in a pit, re repositioned in prison, re repositioned for the palace. Pre-positioned in a pit, positioned in prison, repositioned in the palace. Ndizawuzama ke ukuyisummarize, Mama President,
ukuba ke ke utlwile sentle motswadi wa ka ke utlwa nka re theme ya gago bua ka movement. It is in a continuous moving process, because even we are relocated to the other side for repositioning, something that is still ongoing. The use of the words relocate and the other side suggests that the current space more in day or more in Pikalam, we are being called to leave that level of comfort and go to unknown territory, something that is unfamiliar. So far, more convention they have been telling us that God fulfills His purpose on the other side. And that is why more convention in returning more penny was a sutoring. He had been a hotimong, he had come up full of food. I guess I like a home away who banning Jesus. Never present the one dressing and a whole village and resume check about it. I hadn't relocated so. Reality signs of and symptoms that tool or everything for you. In other words, where are you located and where are you positioned? Stories about Joseph about me. Just to summarize, Mathata aga Joseph. Joseph's problems started because of three things. Joseph was not born with problems. He got problems when three things were noticed about him. Into yokuqala eyanotiseka ngoYosefu is that because engumntana ozalelwe ebudaleni bukayise, utatakhe wamthanda kakhulu. That was the first thing. His father loved him. His father loved him to a point that he did something that he had not done for his other sons. Wamenzela ingubo enemibalabala. Okwesithathu, uJoseph had a problem nokuphupha izinto zenzeka. Ndivumeleni ke bomama bami ndithi kuni, all these three things did not depend on Joseph. Zenzeke beyond his control. Kodwa kuba zenzeke kuye kwanyanzeleka okubana makuzondwe yena. Ngamanye amaxesha bomama, sometimes izinto ezenzeka kuwe zizi blessings kuwe zi-attract negative emotions towards you. Ngoba abanye abantu bayazibuza okokuba ubungubani na wena ukuze lonke yenzeke kuwe ingenzeki kubo. That time, it is neither within your control, strength or might. But because it is you, and when grace has located you, there's nothing that you can do about it. That was the problem with Joseph. And because of this hatred, Joseph and brothers zakhe kwanyanzeleka okubana zivule WhatsApp group. Zi-edane egroupini. I-brothers kaJoseph. Zithethe phaa kula WhatsApp group. Bakhona bonke kula WhatsApp group. Uyi-one umuntu ongekhoyo kula WhatsApp group. Ngulo mntu i-WhatsApp group ibizwa ngaye. Lithi igama phaa phezulu sizothini ngoYosefu. uYosefu akepha egroupini. uYosefu akazenzelanga ingubo emibalabala. uYosefu akazizalanga. uYosefu akaziphuphisi. Kodwa sizawuthini ngoYosefu? Ingathi ndiyambona on the day that his father says to him, your brothers are hungry in the wilderness. Akubatele esikhathini sandijotseli kuthitho mani. Utabuge uye kokubone ukuba isikhathini sandijotseli kuthitho. Inkare ke mmona tabuga tsena mo tshwantse nga ba emele teng. Ha fihla o fitlhela bana ba go ga bone ba siyo. Wa khathatsega Josefa. Wa botsa gore batho ba go gae ba kae. Bana ba ga papa ba kae.
bana ba ko gae ba kae o kopana le Rosa meeting wa mmotsa bana ba ko gae ba kae a re ke ba utlwile nkare ba re ba daughter tsamaya go ba batla teng wa itina Josefa wa itina ka batho ba nang le WhatsApp group wa ba hatela go ba leng teng o ya go go bone ha tsena go go bone ba bona sa nsa le khakana ba tsena mo group ba re le kae ka lotlhe yo weta yo itirang betiri yo weta o itirang clever yo weta o ratiwang gore hita tang lotlhe re tla go bua ka yena ra go ira jang ka Joseph uthi omnye we brothers ka Joseph masimbulaleni siza kuba neplani yokuyiphilisa lento sizawuthatha ingubo yakhe sifake egazini lebhokhwe sithi ke ngokubucata lo mntana wakho kanene ayiyo lento yakho yebhongo wawumenzele yona. To cut a long story short, one of the brothers remembers into yokubana no xa sesitshintshe i-identity yakhe asathi ngumntakwethu sathi ngumphuphi kodwa the bottom line is that he's our brother. Masingambulaleni watsho Ruben because ngomama bam nobody WhatsApp grouping kangakanani na. There's always one person in that group that will always save you. There's always one person memalike noma i-grouping abizwa ntoni mamngonyana sizazivuna nangawo ezikhona ziwiki igqithile ngokwi-convention sivula ezokubana sizawuthini nge-convention elandelayo. But there will be one person that will ensure into yokubana iplan yezulu iyaqhubekela because iplan yezulu bomama ayixoxwa equmrhwini labucala ixoxwa ezulwini. They then agreed okokubana uYosefu makafakwe kule pit. Ndikhawulezile bazali bam, but what they did not know is that when you are in a pit, you do not have a left and a right. You do not have a sideways. You do not have bottom ways. There's only one way you can look. Actually, uDavide xa ibhala yena kwiindumiso zakhe, ndizawaphakamisela phi na amehlo wam, ndiwaphakamisela ezintabeni ngoba ndiyayazi okokubana kulapho uncedo lwam luvela khona. And it is at that point that Joseph meets the Ishmaelites, they sell the Joseph to the Ishmaelites, and the Ishmaelites send Joseph to the house of Potiphar. And that was the turning point for Joseph. When he gets to the house of Potiphar, the position towards the prison now starts. uYosefu ufakwa etrongweni bomama andithi akebeka sijana akirayitse go roka mosisi re o rokela motho re mo shebile so ka pattern e re ratana ke e be ile kana ene mosisi wa ke ha re hetsa re nna le bothata jwa gore motho wa apere mosisi mara wa apesitswe ke ro ke la khatsa Potiphar sa Josefa go trongo o moagela khomo wa mmo ha hetsa wa itshilisa o iputswela mowa ha hetsa o na le bothata le khomo ya gagwe ya mmopa o isa motho trongo ka lebaka la khomo ya gagwe ya mmopa ke bua ka mme wa Thapelo we have been called to relocate because there's an other side that needs us repositioned. When he gets in prison on one particular day, isimanga siyenzeka kodwa ke into engiyithandayo ukubana the Bible records bomama that even when Joseph was in prison, the Lord was with him and he continued to show him kindness and favor. And for that reason, Joseph in prison, being a Hebrew in Egyptian prison, but was in charge of all the prisoners. So don't be scared. How fit
fihla ko Egypt o le mohebera o tsena mo tronkong ya Maegipita o le mohebera tsena hela kokobetso o itse gore when favor and kindness has located you, nothing can happen to you. Then comes one day, the cupbearer and the baker of Pharaoh find themselves in prison. Habe ikraba le mo tronkong le Joseph mama president ndiaqe. Banna le ditoro ka bobedi jwa bone. After they have these two dreams, bakopa motho ka batolikelang ditoro. And Joseph manages to interpret the dreams. But Joseph then says to the cupbearer, go ya ka toro e ya gago ke a bona gore dilo tsa gago di tla tsamaya sentle. Ke kopa gore o ndirele favor tle. Ha o fitla ka pele ga Pharaoh, please do mention me. I know that your things will get better. I know that when your situation will become a little bit better. I know that you will go ahead of me. I know what I'm not going to trongo. But when you get to face Pharaoh, please mention me. Bomama, bangapi abantu abasincedileyo. Abathi xa begqiba ukusinceda, bathi xa ufika kuFaro uzundikhangela. And what does the cupbearer do? Immediately izinto zakhe zigqibulunga uyalibala. Uyalibala umama omanyano. Uyalibala umama womthandazo. Uyalibala umama wasewisile bazali. Umve xa ethethe sithi ningambone nje nxibele blouse wayeyithengelwe ndini. Uyalibala umama womthandazo. Uyalibala izinto zakhe xa zilungile. Nimane niquqa nibuyelele entempileni nizothandaza. Nisithi Thixo phakathi kwabantwana abakhumbulayo ungamlibali umntana kamama ubani bani. Aw graduate umntana kamama ubani bani. Umama ubani bani ahambele phezulu athi ndikude lemi emaqabeni umntana nami graduate. Alibali ukuba sasithandaza kunye naye. Uyalibala umama. Uyalibala. Uyalibala umuntu ongumama. Uyalibala. Ndinengxaki nomuntu olibalayo. Ngoba umuntu olibalayo uthi selofuna ukumkhumbuza ibe ngathi uyamlanda ngezinto zakhe. Kanti lokhu ufuna nje ukumkhumbuza awukhumbuli. Do you not remember? Do you not remember? Uthi uYosefu when you get to Pharaoh's palace, just mention, and it went even cool. Just mention me. Just mention me. It took 2 years. Uthathe iminyaka eyi-2. Ukuba ikhabhera kaFaro ikhumbule ngoba there's a person that can interpret dreams in prison. Ngokusuku uFaro abe nephupho. Xa eyikhumbula lento, immediately uFaro goes and calls for Joseph. UJoseph xa efika phaya ucacisa iphupha likaFaro amxelele ukubana kuzothini iminyaka esixhenxe kuzawuthini ngeminyaka esixhenxe. And iBhayibhile says from that time onwards uFaro wathatha uYoseph and put him second in command. And that is where ndifuna ukuthi kuni bomama, iprison is not your final location. Iprison iyedlula. What is important ukubana ngexesha usetrongweni, how do you behave? Ngexesha usetrongweni, how do you navigate? Ngexesha usetrongweni, how do you react kwizinto ezenzeka? Because itrongo is to refine your character. Itrongo is to test your faith. Itrongo is to prepare you for the tasks that lie ahead. Itrongo bomama bam kukulungiselela thina for izinto ezizayo ngoba siyayazi ngoba uthe uThixo mna ndinguThixo ndikwazile usasisizalweni sikamamakho ndakwenzela iplans ngawe ungekazalwa, and all those plans are to prosper you and not to harm you. And so xa usetrongweni
Usube go through that refining process. Usube ungabulawa. Masithembeni ke bomama ukuba results esizasifumana results ezizasilungiselela on the other side xa sifike silungele ukwenza umsebenzi osilindileyo. Remain faithful ke bazali bami. In public on this particular day, uFaro uyadeclare ukuba singamfumana phi umuntu onje uchebanjweni. I-prison number kaYosefu ayikasulwe ezincwadini zeTrongo. Kodwa uFaro uthi ngoYosefu singamfumana phi umuntu onje onomoya kaThixo okwazi ukucacisa imfihlo zezulu singamfumana phi. So bomama bam, with your prison number tightly put on your chest, ungumuntu onomoya kaThixo. I-opinion yelizwe ngawe is not a fact about you. Your opinion yakho. What people say about you is not your reality. It's their opinion. Ukuba bona babona ibanjwa kuwe, uThixo ubona umuntu onomoya kaThixo. And on this very day, ithi iBhayibhile uFaro wathatha into zakhe zobukhosi yabona isignet bomama mhlawumbe yasibe yila ring igovernors zakudala zazistempa ngayo khona ukuze ibe ngumthetho. So uFaro wakhupha wazihlubula yena i-royal duty yakhe yokwenza umthetho eEgypt wayinika uMhebere. Ndifuna ukuthi ke bomama bami xa ndivala, when Joseph was put in charge of the whole land of Egypt, khange athi look back. He did not look back as to what happened in prison. He could have said, where is that cupbearer that forgot about me? But he didn't do that. Akangajonge. But into ye wayikhangela uJoseph ukubana, what can I do ukuphilisa abanye abantu phansi kwale meko ndizifumana ndikuyo? And on that other side of prison, uYoseph wasindisa ifamilies, wasindisa izizwe, waphumelelisa iplani zikaThixo ngelizwe likaSirayeli. Ndifuna ukuthi ke bomama bami, uThixo does not reposition us for his status. Akasireposition uThixo for bana sibaluleke ngaphezulu kwabanye abantu. Akasireposition abantu uThixo for bana abanye abantu bazibe bebancinci kunathi. But God repositions us so that we can serve his people. On the other side, there are responsibilities bomama bami. On the other side, kunabantwana balambileyo bazali. On the other side, there are hungry families bazali bam. On the other side, kukho abantu abaphelelwe lithemba. Bomama, on the other side, there are families that have nothing to wear. On the other side, kunabantwana besikolo abangena sanitary towels. On the other side, kukho abantwana abangenazihlangu. On the other side, kukho abantu abasuicidal. On the other side, kukho abantu abane-depression. On the other side, kukho abantu abalambileyo eziswini. On the other side, bazali, is where we are needed the most. Uyabona uthi upresident kwi-presidential address yakhe, don't look back. Ukuba ngaba lento ujonga kuyo emva izakubuyisela emva. Kodwa you can look back ukuba lento uyijonge emva is going to give you amandla to do what lies ahead. Mve uDavide xa yodibana noGoliath, uthi wena uza kum ngekrele kodwa mna ndiza ngelizwi likaKristu ngoba I have seen my God saving me from the paw of the lion and the bear. And because of that courage yasemva, I know that now I shall defeat you. Imagine ukuba uDaniel bazali bam ebekhumbulile okubana kanene ingonyama ingandikrazula imbulala. But because he chose to look forward, wayazi into okubana kanene ndinoThixo ovala imilomo yengonyama. Imagine uba uMeshaki noShadrach noAbednego bebeyazile okubana kanene umlilo yinto erhawukisayo. But they chose to believe okubana nakwezi zinto sele sizazi
Our God is a consuming fire. And so, like Paul states in his letters, as I press on to the other side, zisuke zayinkunkulu. Zonke ezazinto ndandicinga uba zinzuzo kum zisuke zayinkunkulu. Ngoba the value ngokwendiyifunayo yivalue yokwazana noYesu Kristu nokumazisa ebantwini. Uthi xa iqhubekeka kule verse, and as a result, there's only one thing that I want now. And it is to make the power of resurrection to be known. He goes on to say that I have already obtained all these things. And I'm not even saying that I have arrived. But in 20 years, I press on. I press on. I press on. And I forget what is behind. And I press on towards what is ahead. I press on towards the goal to win the prize for which God and only God has called me heavenward. In the name of Jesus Christ. Masambe. Make sure okokubana xa kuhanjwa awushiyeki emva. Yabona ke bomama njengoba sigcwele apha eholweni sonke sinxibe uniform. Abanye bethu ke iyasifanele. Siyafaneleka. Xa sijongiwe abantu abasijongileyo mama upresident bathi singomama bokuthandaza. Abantu xa besijongile bathi singomama benkonzo. Abantu xa besijongile bathi singomama banomoya kaThixo. Batsho bejonge into esinxibileyo ngaphansi. Abakayiboni into engaphakathi. Ngoba into engaphakathi yona yintshumayelo engashunyayelwayo. Masambeni ke bomama bam sibuyele kweza situations sishiye emakhaya. Siyothi kubo andiyazi mna okokuba nina nithini. Into endiyaziyo mna bendingaboni ngoku ndiyabona. Andiyazi okokubana nithini nina but mna into endinokuyithetha kuni yizani nizobona lo mntu endibene naye ngasequleni ondixelela indaba endingazange ndaziva. Andiyazi okokubana nina nithini. Into endiyaziyo mna ndithe ndawumbambelele enkqumeleni wengubo yakhe ndatsho ndaphila. Andiyazi okokuba nina nithini but mna into endiyaziyo ndithe ndine-38 years ndiphuma igazi ndawudibana naye laphelela gazi. And so it doesn't matter okokubana where am I positioned. If I find myself in the pit, I know it is a pre-position. If I find myself in prison, I know it is a position. But I know, and for that reason I press on. Because I know that I will be repositioned to the palace. But andifika kula palace, andisifikeli mna for ukuqhayisa. Eyona nto ndizawuqhayisa ngayo, ndizawufana nala mhlabeni ukuthuthuzela ndithi Nkosi, ndoqhayisa ngawe, ndikunike konke kukwam ngoba mna ndindedwa, andinawo amandla ndingenawe, ngoba wena uzizinto zonke kum. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen. Sizawuthandaza. Asigoduka. Mandicele umama uVice wase 901 aze ngaphambili xa sizawuthandaza. Sizawuthandaza bazali. Umama uzawuthandaza. Kodwa nawe uzazithandazela. Ngoba izinto zakho zaziwa nguwe. uThixo wakho waziwa nguwe. Abantu bakho baziwa nguwe. So xa sithandaza apha nawe kwindawo zakuyo uzabuthandaza. Ukuba ufuna uma ngenyawo yima ngenyawo uthandaza. Uba ufuna ukuguqa phansi uthandaza. Ukuba ufuna uqhwaba izandla ziqhwabe, but make sure into yokubana awuphumi kule convention ngamthwalo ubuzisile kule convention. Make sure into yokubana namhlanje uyalisula igama lakho encwadini labantu ekuculwa ngabo kwela culo le-358 elithi zendi usathana ndibhaqe andenze ixhoba lakhe. Sizawuqima ezo zinto. If your child, your husband, your colleague
Your parents, your relatives need prayers. You are going to mention them. We are going to pray. Kosia ubundithanda Ika
Omodimo ntate, omodimo ra, omodimo moya, abaleka. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya oyingcwele. Ekuseni yini wezinto zonke. Ekuseni mdali wezulu nomhlaba. Ekuseni nje Thixo wethu. Siyasondela phambi kobuso bakho. Sizathi Nkosi ngengekho wethu. Sizathi Nkosi tsalwa lolo thando. Sizathi uthando sasingamasela. Sizakuekuseni somandla. Asizakwehla phezu kwale ntaba. Moya ongcwele, moya ogcwele ngokuphunga. Nabankosikazi Thixo ogcwele ngokuphunga. Okwehleli phezu kwale ntaba somandla. Ufike ixesha ke Thixo wethu lokokuba mawelele phesheya somandla sizokuthenga. Thixo wethu besifike kule ntaba amandlepheli leThixo wethu kodwa ngoku siyazulika sisayiswe ngamandla aveleni impilo zonke siyaphuma Thixo kule ndawo moya ogcwele ngokulunga isicelo sinye Thixo wethu esokokubana xa sisuka kule ndawo sijolisa moya ongcwele kwenzela into yokokubana sithathe kuweleni kwethu sibabona abantwana babantu abahlelekayo kwethu ababulalekayo somandla sincede Thixo wethu asisuka kule ndawo sishiyile impakamo moya ongcwele ngendaba sincede Thixo wethu asiyongena elizweni moya ogcwele ngokulunga singene Thixo wethu sihamba kanzima singene Thixo wethu sisisikhala bathi qale sijonga bathi ngathi ngabo obisoliteshikile sincede somandla ayingamilise Thixo wethu ukuhlala phezu kwalithanda esihambe Thixo wethu nayo impilo ethu basisiweyo siyobaleka kwisekethe zethu nasihambe ke Thixo siyongena phakathi komama moya ogcwele ngokulunga sihambele ezantsi sithethele ezantsi Nkosi ogcwele ngokulunga sithi xa sithetha moya ongcwele angaboni thina Thixo wethu ngoba thina senza ubuso bethu abengezona somandla siyabulela ngolunga siyabulela Thixo wethu okhona Thixo asizawusuka kule ndawo moya ogcwele ngokulunga abathetha bephuma ngolesile bavala uthando Thixo wami bathi uThixo uzawusigonela bathetha laa ntetho yathethwa ngoba lo-Abraham somandla bashiya kunjalo siyacela ke Thixo wethu ngoba bathe bona uzawusigonela baze bafike somandla bafike nebitshitshile ngoba Thixo nguThixo somandla siyathandaza siyathandaza Thixo somandla babi bashingo leha moya ogcwele ngokulunga ngoba Thixo wethu ake bayagula kodwa ngoba sazi into enye siyothixo ungahlulekile babi somandla baphuma bengayazi into yoba xa bebuya bazowutya ntoni nangoku xa bezawugoduka banemibuzo Thixo wam uba ngoba ndizawuthini na xa ndifika phakathi kwelakhaya kodwa ngoba wena nguThixo osihambela ngaphambili selowuphambili Thixo wethu phambili lwezinto zonke baphumla kwi-GBV somandla ngexesha behleli kule ndawo ngokuba yacinga Thixo mhle uba kwiindawo esiya kuzo isekhona laa nto somandla ngiyelelela minister zona ngiyelelela somandla
imilomo Thixo wethu phakathi kwamakhaya ethu. Vala imilomo samandla phakathi kwemitshato yethu. Vala imilomo Thixo wethu phakathi kwemitshato yabantwana bethu. Uthixo ngenelela. Ngenelela samandla. Ngenelela mNkristu sonke. Esikolweni Thixo wethu sihleli kule ndawo moya ongcwele sikhathazekile ngoyethu nokuphumza ngenxa yabantwana bethu abane-AIDS moya ongcwele kodwa siyayazi Thixo njengoba sikule ndawo wena uThixo ngenelela. Sincede somandla ngexesha lethu lokuthandaza. Sincede Thixo wethu udala umntu omtshaqala ngaphakathi kwethu somandla. Sincede Thixo wethu senze umsebenzi osibizele wona wathi wawukusithuka wasiphefumlela somandla okokuba sihambe Thixo wethu siyothetha nabantwana bakho. Someleze ke Thixo asuka kule ndawo. Someleze moya ongcwele asehlaphe esikwamentayo. Amakhaya wevali Thixo mhle sisondela phambi kobuso bakho sithi Yesu yalakathabisa senzele inceba Thixo mhle. Wathi Thixo tumenkokunka abasiwa nendawo abakuzo kodwa wena ngoba ubuthumkoli ezinsizini zethu iliso lakho liyabona kulinto abazokwaziyo senzele inceba babi bangene kule konfesi bengwele ekile ministro sonke siyacela Thixo wethu bathi xa beflathela bangajongi emva Thixo mhlothu nendukulunga baphume kule ndawo bephilile ngoba bebengene ikhirishi. Siyacela somandla nansi i-executive ye-district moya thina ndukulunga kuleka Thixo wethu usebenze ngalo. Nansi i-executive engilwayo lino izinto zonke athi umntuli oluhambo lunenkosi athi oluhambo lunentshaba athi kodwa sesithule uzubaqhubu somandla. Nansi i-executive zamasekretary nabo president nesekretary moya ndumendukulunga uzubathwale Thixo yalo qalabala kweli mathi ngoba kuThixo wena ongahlulekile. Siyazilaleza Thixo siyazilaleza moya ongcwele makuvuka abafazi moya othunangokulunga abazawukwazi ukuba ekhempini. Makuvuka abafazi abazawuthandaza noba imeko ingavumi baze bayazi ngoba unguThixo onenqebelisa kuphela. Sincede kwesomandla sincede kuZisto sithi xa sisuka kule sifike selomlisile emakhaya sifike selomlisile endleleni sifike wena usunguThixo ngoba unguThixo nakho unguThixo ongahlulekiyo ungulathixo owathi wathi ntombi yayinentombi legazi ayizayifuna le ntombi mayize busweni bakho yaguqa ngedolo yalanda umqukumpelo wengubo yakhe. Thixo wethu ungasithe sathana hlale thulweni moya ongcwele siyayazi uba uzawusenzela. Siyabulela kuThixo wethu. Siyabulela moya ongcwele. Siyabulela nezengcwele. Siyabulela Thixo wethu. Siyabulela Thixo tumengokulunga. Sisasabona uThixo njengawe. Sasabona uThixo njengabavukuvuku njengawe. Asikamboni uThixo olathi ubalusele ukulonga Thixo mhle azombeka beyinkosi Thixo tumengokulunga. Asikamboni uThixo njalo. Siyabulela somandla yangathi kolamazwi abemanesiwa kule ndawo azawela emhlabeni olungisiweyo. Sayithela into yokuba Thixo wethu siphile isizwe sakho
ukuze siletha Thixo wethu ukungena kule ndawo siphume sifana nezona sincede ke Thixo wethu bancede naba amakhosikazi namakhosikazi axaketheyo namakhosikazi asindiweyo ngwewedwa Thixo wethu ngwewedwa Somandla ngwewedwa Mlilo sonke athi umculo sewisile alikisikila kijeso alikilutruye alisifuna isayika khatunwa basiohlale sifuna sika Yesu ngoba nguye yedwa Nkosi nomkheleli isihlokolo lwethu sincede ke Somandla siyabulele ekuseni nje siyabulela Thixo wethu usuthatha indawo Thixo akwezo ndawo esingafikanga kuyo ingakumbi esibhedlele Somandla ingakumbi Thixo baba bazabe bende phambi kwamangcwaba avulekileyo ingakumbi kwaba balahlekelwe ngabantwana babo ingakumbi kwaba basebajele Somandla abenze kakuhle abanye abenzanga ngato kodwa ngwewethu Thixo siyabulela ke Somandla ngelelela kuThixo mhle ngoba nguThixo ngenelela yayo nguThixo zibonelayo konke sicela egameni lakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha amen. Kadina kutsote I think number 23, Jimmy Dolok, executive, Jimmy president, and the executive.
kuthixo yonke yakade ngiyifundise Inkonzo yonke kaThixo iphelele. ngidumedise mabitsong a mararo amen Bayibile emagabeni amathathu. Amen. kana ko ena o lebogang mme mamodisi kupela Ngale xesha ukubonga umama umfundisi uSkuphela. molaetsa o a re fileng one this morning Umlayezo aphe wona ekuseni namhlanje. le masikupela ore ha re boela morago Umama uSkuphela uthi uma sibuyele emumva let us press on bomama masiqhubekele phambili bomama. dithapelo tsotlhe tse di bileng Imithandazo yonke ewileyo re na le tshepa gore tate modimo tla utlwa sinethemba lokuba uThixo uzakuva, tate modimo tla arabela uThixo uzophendula, modimo a tlhole lefatshe molaetsa o tsotlhe mo go sentla letsatsi uThixo abusise umlayezo owile ekuseni namhlanje. ga ka tsela e modimo a re sebedisitseng ka yone Mama ngibonga indlela uThixo asebenzise ngayo. ra leboga convention entle ka selemo sa 2026 Siyabonga convention enhle yaminyaka ka-2026. re tlo go fa evaluation committee Siza kunikezela kwi-evaluation committee. ka nako e ba tsena le ka mobile Ngalesikhathi beze ngaphambili ba re kopele hosting gore ba tle ba atamele le bone basicelele le hosting secretary ukuba isondele nayo. ngibisha gore ha e re 8 o'clock exactly re beleja breakfast Ngiwisho ukuthi uma ithi ngo-8 o'clock besidla i-breakfast so that come 9 o'clock divine service iyaqala ukuze ngo-9 i-divine service iqale. re kopa fela gore o one a re kopele batho ba mogale ba nne balodi Sicela oyedwa asicele basemkhaya balunge. evaluation committee ha e fetsa fela I-evaluation committee uma iqeda ba ba kene ka sefela sa bone bangeneke ngeculo labo. a re ba emiseng ba evaluation committee Masibaphakamiseni be-evaluation committee. Asithi wona osethu zimonge ode ewe omayimeba Madam President-elect, District Executive Committee, Ministers and Ministers' Wives present, officials and delegates, and House at large, greetings in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Amen. Re potlakile hee, President, hobane nako e se re sile haholo. Re le evaluation committee, dinthong tse re di hlahisitseng using the convention evaluation template 2026 e qadileng ka di 23 tsa April to 26 April 2026 e leng tsatsi la kasheno. Re ka qala hee ka program. The